Kasungu South East, kapena kuti kumwera kwa Kasungu, mwina mwachidule kuti pamtsungu. Ndine Hampton John. Zoonadi kuti akamati kuKasungu, ngakhale m'Malawi muno, akakuti kuKasungu amayembekeza za gule wamkulu. Koma ndikuti gule wamkuluyo mKasungu amachoka kuti? Gule wamkulu amachoka kuti? Kasungu kwa Njombo. Nzoonadi kuti mwina saulakwitsa, sautani, chifukwa kuno Kasungu, kuno kwa Njombo, gule wamkulu chikho imechi and tinachigwira kwambiri chikho chathu chachewa. Pautiye takhalapo kwa zaka 15. Ife ndife Achewa, ndipo ufumu wathu ndikuti amalowa ndi muphwa komanso m'bale wa munthu kapena mlongo wa munthu, osati abambo. Ndikuti amene adalowa kumbuyoko nditi adali atsibweni. Soona kuti mwambo wathu wachichewa pali mwina zinthu zingapo kuti timalola kuti gule atuluke. Mwina ngati kumudziko kwagwa zovuta, koma ndikuti ndi fumu, nditi gule timalola kuti atuluke, kapena ndikuti ndi mmodzi amene amatsata mwambowo ngakhale si fumu, timalola kuti gule atuluke osasankha munthu. Koma pamakhala gulu akosiyana, chifukwa kuti fumu ndi munthu wamba zinthu zili zosiyana. Pamakhalanso gule osiyana otuluka. Ngatinso chimodzimodzi kuti ngakhale kumpingo, akamwalira, kuti akamwalira ndi munthu wamkulu, amadziwa kuti ndi munthu mkulu. Akamwaliranso mwana, amadziwanso ndi mwananso. Akadziwa kuti uyu sadali wochitani, osabatizika, amadziwa kuti adaosabatizika. Zimasiyana ndithu. Ndi ifenso zimasiyananso kuti adziwe kuti mfumu imene amwalirayo, timathawa kuti sogule. Ndiso ngati mwina pali chisa chikondwerero, timatheka, chifukwa tili nthawi yathu imene timakhala ndi chikondwerero ngati Achewa, timatheka tiguleso akhalire kuti tisangalalepo ngati Achewa. Komanso ndikuti guleso mwina akafuna kutuluka, ndikuti mwina ndi msonkhano umene nthawi timakhala nawo, ndikuti timatha kuti andi kumenekonso gule akhoza kutuluka kuti mwina tisangalale. Mwina miyambo ina, azathu andale andani akatipempha, timatha kupitanso komwe kuda kumadzi kuti gule atuluke. Ya, zote timatheka mwina kupatula wa Njombo, pali miyambo tringapo timatheka kutakhala pakati akamene participate, mwina eg ngati ku mwambo wathu wachichewa mapita mwina kukulamba, timatheka ndithu kukhala nawo ngati mwambo wathu wachichewa. Komanso akatipempha azathu andale, timamulola gule ameneyo kuti akhoza kupita kukapanga nawo mwina mwambo umenewo ngati kusangalala, anthu akaone kuti mwambo wachichewa umakhala motere. Zona ndi pali kusiyana bwanji ndi mmene kumbuyoko zinalili ndi mmenso mwambo wa panopa? Ndizoona zokhazokha kuti panopa pali ndithu kusintha, pali kusiyana, chifukwa kuti tikhoza kumanena kuti nkhani yayikulu imene yapangitsa kuti zinthu zisinthe kwambiri, two, one ndi maukwati amene alipo pangitsa kuti mangokwatirana ndizolingani, ndiye tikamkwatira amwalira kwamkuno, tikayika kumanda, akhala kwamkuno. Ndiye chifukwa ulowena lowena kwancho, ndi zimakhala ngati tsano pena pake chikhalidwe china chake chiwonongeka, chifukwa zimatheka kuti oh, pane chakudya kupeza kuti gule sanaliwo kuno, sana osafunika, chifukwa zikukhala ngati kuti ndi zinthu sizikukhala bwino. Pali anthu ena amene afuna awononge zimakhalidwe yazi zawo, ndi chifukwa zikhala ngati zawonongeka kwambiri. Koma kumbuyo pana nthu ndondomeko yabwino kuti mukamayika mavuto, mukamayika maliro, muzi kuti awa akhale ndithu auje, awa akhale ndithu awa auje. Achewa akhale paokha, andani akhale paokha. Ndi zimapangisa kuti gule akamatuluka ndi kuti mwambo wathu umakhala wolongosoka, sizimakhala kuti mna zikuvuta kwambiri. Mamuka ndimene panopa ambiri chikhalidwe achilongera fa tikamapa kuti gule wakalowa nyumba, ayi, amene ndiyo si gule, amene ndiyo kuti china chake chimene anthu ena ofunda amakuyeserera. Ya, ngati munalinso mtsogoleri mmodzi amene amakonda mwina gule wachichewa, chifukwa sonesa anali mchewa, chifukwa zoona zake munthu ngati ndiwe mchewa uzidziwa kuti ndiwe mchewa, chifukwa munthu amadziwika ndi chikhalidwe chake. Dr. Hastings Kamuzu Banda kuti ni chewa amadziwa kwambiri ife amakonda gule wamkulu. Ngati gule wamkulu savina pasonkhano pamenepo, ndiyo sakondwa. Ngati mbumba sivina imepo, sakondwa. Ife amatheka ndithu kuti gule mbano zalowa, amatheka kuchoka pasanja kukalowa gati. Ife anali munthu kuti gule wamkulu tinali chikhalidwe chawo, pamene pano ena wazenga kuti ngati gule wamkulu mwina akhoza kukhala ngati kuti mwina kani mafano kani chani, koma ni chikhalidwe. Chikhristu machikapo, chifukwa ife ndife Achewa komanso ndife Akhristuso, chifukwa Chikhristu ndi gule wamkulu timasiyanitsa. Chikhristu tichikapo, ndiso gule wamkulu timikapo chimodzimodzi zimene amachita zathu Angoni. Angoni amati chingoni apo komanso Chikhristuso apo. Ndi timatero kuti ngati Kamuzu, iyeyo ndithu amasaka kwambiri ndi mwina ndi gule wamkulu, koma chifukwa chake amadziwa kuti ine ndine Chewa, niyenera kuti ndisewere chikhalidwe changa, nchifukwa cha munthu gule wamkulu. Tikamanena kuti ngati kuli chinthu chimodzi chimene anthu amakondwa kwambiri, choyamba chikhoza gule wamkulu. Inuyo mwina mukanguyese kuti ayi, ife tikhala ndi zochitika chitika ndi mukapikisani gule wamkulu, gule wamkulu akakhaso mbali yomweyo, mukaone msonkhano wake, chifukwa anthu ambiri ngati kuchichewa amakonda gule wamkulu. Umene kuti gule kuno kwa Njombwa, anthu kwa Njombwa nsuti simamuonerera kuti sakukondani, ayi ndithu. Ni chikhalidwe imene idakhazikitsa mutumbu kuti anthu amakonda gule wamkulu. Even kuti ayi, ukuli mpira, ukuli kuli gule wamkulu, mukaona kumpira kukhala anthu achepa, anthu akakhala gule wamkulu. Ndi number one, anthu amakonda gule wamkulu. Number two, amakonda mpira. Ayi, tathokoza kuti malinga ndi mmene inu munatifunsira, komanso kuti mudziwe mwambo umene umakhalira kuno kwathu, komanso kuti kodi umakhala bwanji pakati pa Achewa ndi mtundu wina. Ifeyo timafuna tifotokoze kuti ayi, ngati ife Achewa tikukhala ndithu mwamtendere, koma pali panopa tikufunabe kuti mwambo wathu ubwerethu pachikale monga mmene udalili, chifukwa tikasiya mwambo wathu ndi kuti tisanduka ana mwina anthu osamvera, chifukwa mwambo wathu umathandiza kwambiri ana kuti azimvera. Ine ndine village headman Nashoni kuno kwa Njombwa, komanso dzina la msonkho ndimatanika Yohane Kamphanda. M'mudzi mwa Nashoni mulibe nkhole, koma mwa ena ndi ena amene amalowa madambwe ama amene ali ndi nkhole, ndife amene timakhala tikukasangalala kuthokoza dzina loti chalo chathu dzina lake lipite patsogolo. Miyambo yake ya gule wamkulu kuti ivomerezeke kuti atuluke ni mmene munthu uja timakhala naye mtimu ija ya gule wamkulu uja, ndiye pamafika mwambo wanena kuti iyi ndi mfumu ya mzinda ya nkhole yake, ndiye kumakhala kuchezera gule uja mwina pa masiku awiri, atatu. Ndiye zimenezi timatanthauza kuti pali tsiku loyikira maliro, pali tsiku lakusesa, pali tsiku lofufuta mapazi. Chifukwa chake mwambozi umapitirira pa masiku atatu, ndiye gule uja amakhala akupitirirabe. Ayi, kuonjezera kwake nkongoti ife tayamika kwambiri kuti mwatipeza kuno kudzatifunsa mafunso awiri, atatu. Cholinga chakuti mudziwe mbali imodzi kuti mzinda umakhala bwanji, midzi ine imene ingakhale yoti sili ndi nkhole, ni kubadwa kosiyanasiyana mmene anthu timakhalira. Ndiye maganizo aja pamakhala kukonda kuti ine nenekani gwire ntchito ndi muwake mtunda wa dera lino ngati ati anjombwa. Ndiye timabwera kugwira nkhuku kuti atipatse nkhole ita. Koma ngati tili zolinga zoti tikhala ni mpingo, timakhala tili choncho kumapitiza chipembedzo cha mpingo wa tchalichi. Koma kwa wena timakonda kuchita nawo mwambo wagule wa mkuluyo. Ine ndine Yuda Yonamu Chakhala. Ine kwathu ndi wasanthe, koma pano ndidangokhalapo, ndapumula ntchito pachinkhoma pano. Sukulu primary ndaphunzira kwa Kawamba, chokoko ndakaphunzira kwa Asanthe, kenaka kunkhoma. Ndachoka kumeneko ndiye ndidapita ku University of Newcastle upon Tyne, kenaka ndapita ku University of Reading, kenaka University of Durham. Tete ndalekeza komweko. Ine ntchito yanga ndi ya uphunzitsi. Ndambophunzitsa pa William Murray ili college, William Murray Teacher Training College. Ndachoka uko ndakaphunzitsa ku Montfort Teacher Training College. Ndachoka uko ndaphunzitsa ku Lilongwe Teacher Training College. Ndachoka uko ndine principal woyamba wa Kasungu Teacher Training College. Ndapumula ntchito kuboma, ndiye mmaphunzitsa pa Nziza Mission Secondary School, nali head kumeneko. Gule wamkulu poyamba tine kuti ndiye mwambo wachewa, mwana aliyense mwamuna aine kupita kudambwe. Mmene zimakhalira kale zasiyanapo kapena ndi lero. Ine ngati katowe kudambweko ndipeze munthu wamphamvu wodziwa kuteteza munthu. Ndiye kudambwako amayimba nyimbo kumudzi, nkanene kuti ngaga mwana maliro, ndiye kumatuka nyawu yambo kopula kopula kopula, koma iwo kutetezedwa. Akathu chita zawozo ndi amakuvutikira chinyama cholemba, cholemba okhala ngati mira mira mira, timakhala mwene mweya potuluka mmene ndi ayambotipatsa mwambo. Kuli Chichewa chimene musimungachitsire, mukakokumana ndi gule wamkulu wotenga chimtengo alukwapula pasi, msakati chakalipa chifuno ndimenya, ndi funso limene afuna inu muyankhe. Akatenga doti doti kumwamba wa osachina funo ndithira doti m'maso, hayi, ndi funso afuna kuti inu muziyankha. Ndi zathu zakumeneko. Woyambirira timati kantiwogo, ndikakang'onong'ono kamene kuti wangolowa kumene ukaphunzira ovina kumeneko. Ndiye tikachoka apo ndiye pali kachipapa, ovina ndi wina aliyense. Chokapo kachipapa ndiye pali chedzunda, chokapo chedzunda pali makanja, makanja pali simoni, eya, ndi chimbano. Chilangizo nkuti lalakwanda akuluakulu mafumu yawa akamapititsa kudambwe kuti akaphunzire, sichokhacho ayi, mwinanso kukumana nawo ena atangopakapaka dothi kumasoko nkumatera ali ndine gule wamkulu. Iya, zititero ayi. Gule wamkulu asamachita ndewo, asamakamenya anthu. Gule wamkulu asabe. Ndamvaponso masiku ano gule wamkulu amagwirira kwa asungwana nthawi zina, zolakwikako basi. Thank you.